Nim no yog lub tab laj nyob rau hauv Phu Khu no. Kuj muaj peb cov Hmoob tuaj muag khoom nyob rau no ntau kawg nkaus li. Feem ntau yeej yog peb cov Hmoob yog cov kws tuaj muag zaub muag khoom nyob rau hauv lub tab laj Phu Khu no na. Lub sij hawm no sawv dlawg tuaj muag khoom ntau kawg hab tuab neeg los kuj tuaj saib coob kawg li hab. Peb lub ces 10 phav xwb na, lub 10 phav. Muab cov kab tauj, kab tauj ntim, kab tauj. Tuab neeg muag kuj tuaj muag qos, muag txhua yam txhua tsav nyob rau ntawm lub tab laj ntawm no. Puas yog vam leeb na? Vam leeb los kav theej na? Kav theej xwb los? Kuj muaj peb cov Hmoob tuaj muag, cov no yog qos. Cov no yog txiv ab, txiv lim iab cov no. Tsis yuav tau thaib los, yuav tau thaib los tsis yuav qhiav los? Yuav kab tauj mus noj. Xyov nqaij nyuj nqaij npua teb qhuav noj qab. Nqaij qhuav noj qab mas. Pob li cas na? Ib pob 1 phav, rau pob 5 phav puas yuav? Cov no yog kab tauj. Pab yuav ib qho pem no yog. Cov no yog kab tauj no, cov no na. Puas yuav no tus kwv, pab yuav ib qho mas. Pab yuav qho no, peb lus 10 txhiab. Mas los yuav ib qho kab tauj mas. Thiab lawv cov poj niam puas xav noj xwb, tsis tau noj dua li. Los yuav me ntsis, me ntsis coj mus saj xwb. Me ntsis, me ntsis, me ntsis xwb. Yuav kiag 5 phav thiaj tau rau pob mas los. Yog 5 phav los mas. Yuav 10 phav kiag. 6 phav, 6 phav ces lab xya pob, yim pob na. Noj tas tam kuv kho kuv mas kuv tshiab cov no. Yuav rau lawv noj, tshiab caj pas. Ua cas ho tsis pum cov uas puas tas muag zaub rau peb tas lawm ne? Yuav laib os. Cov no yog vam leeb no qab os, yog vam leeb ne. Kav theej nws tsis iab no qab zib xwb. Yog tsis iab mas tsis qab na. No kuv twb yuav ib hnab. Yuav thiab tsis muaj neeg nrog kuv noj na, yuav yog koj nrog kuv noj los kuv yuav thiab. Tus nav tshav liab puas tod no? Tus nav tshav liab puas tod no? Tuaj muag qhav muag kua txob ntau yam ntau tsav. Lawv kuj muaj noog tuaj muag thiab. No puav. Ob tug no plam mas yog. Cov qaib tom hav zoov. Cov no qaib qus. Twb yuav ne. Yog puas rov qab yuav ntxiv saib koj puas kam coj pais hauv peb noj xwb las. Mab Soo tab peb kuj yuav tau thiab. Rov qab los ncig lwm seb puas pom koj no xwb. Dag xwb txhob txav cas na. Yog yuav ntxiv twb ces koj coj pais hauv peb noj su xwb las. Lub tsev nyob deb as. Tim xwb thiab. Peb mus deb mus tsam Ub, cov ko mas nws mos mos ne, mus ib pliag ces sov sov ces nws tuag tas os. Tus no, yuav laib ne. Tas no xwb, tas no xwb los. Yuav li xwb los yom.